terk edilmiş askeriyenin içerisindeyiz. Musluğun başlığını çalmışlar ya. Burada rüzgar yoğun derecede. Abi aslında baksana, buralara çadır kurulmaz mı ya? Baksana Eren şuraya. Emre abi. Şuraya çadır. Tabii buraya hızlı gençler gelmiş. Spreyle üşenmeden. Gelin. Geç. Koş lan, koş. Hadi kim lan onlar? Koş! Sizin mi? Sizin mi köpek? Rüzgar! Aa bak, şuna bak. Bu ne lan? Yakalan, koş. Koş. Boz! Buraya gel. Boz! Barış koş. Boz! Boz! Kokluyor. Ne oldu lan, yakalayamadınız? Yani dişi Canım, ateş görmedim. dişi bir de buraları biliyor, anladın mı? Konumu biliyor, yeri biliyor. Burada ne yiyor, ne içiyor ya bayağı? Vallahi ben de hayret ettim ya. Yemek olsa yemek verirdik ama. Suyumuz var. Suyumuzu paylaşabiliriz. Evet, su olabilir. Onu hiç paylaşmıyor. Aa, buralara koymuşlar. Eren. Birileri var galiba. Gel, gel. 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 Gel, sen çok tatlısın, gel. Dokunmadan yırtılıyor ya. Gel. Burada, burada. Bebek babacığım o. Gel, gel, gel. Gel bebeğim.
Nereye? Ares! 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 Gel! Koş! Koş Ares! Aferin sana, koş! Her şey buralarda sökülmüş durumda. Galiba burada insan var. Jeneratör falan çalışıyor yani. Bunu bildiğiniz. Buralarda insanlar olması gerek. Kapı var. Yıkılmış şurada bir. Buralar tehlikeli, çok büyük kablolar geçiyor. Neyi gördün mü lan bu şimdi? Yavrusunu diğer tarafta bıraktın. Bunları tersi koşturdun. Abi onlara birileri bakıyor ama su getirmişler hele. Evet, bakıyorlar. Su getirmişler yani, iyi olmuş. Evet, bu dağın tepesinde. Aynen. Eren'in dediği gibi dünyada güzel şeyler de oluyor. Ama tek yavru mu var sence? İnsana geliyor ama ya. Bitiyor orada askeriye ya. Doğancan'la gitmişti. Abi buralar tehlikeli ya. Çok kablo falan var, anladın mı? Buralar sıkıntılı. Bile bile bak, ortaya bile toprak yapmışlar. Çok gir. Hep beraber. Hala avlıyor orada. Oo. Gel babacığım. Atla. Ya. Oo. Sen salaksın oğlum. Köpeği ayağınla atıyorsun amına koyayım, kalkıyor geri amına. Allah'tan kurnaz çıktı lan. Aynen. Atlayamadım. Uzatlı ya. Aynen. Buz atla. Atla. Hop. Hey. Narin narin. Hadi go be ya. Hadi kom ya. Şurada biraz dinlenelim ya. Güzel manzara var. Şuradan adaları görebiliyoruz. Gel Adalar sola gel. gözüküyor. Sola. Gel gel güzel gel. Ya orada köpek var. Rahat bırakmaz bizi, gel. Ya gitmiyorlar onun zaten onun peşine ya. Dişi ya. Gelmeyin diyor buraya. Aa bulduk. Gel gel gel. Abi o köpek nasıl buraya yavrulanmış? Nasıl bir şey yapmış ya? Askerler bakıyor herhalde. Kanka bakamaz ki burada. Sol daha güzel. Sol sol. Burada ne var?
var. Boş beton yeri. Zaten burayı izliyorlar. Gel gel. Güzel güzel. Boz! Gel. Buraya gel. Tamam, neyse aşağıda duralım. Gelin gelin. Dur, dur, hadi. Kimse var mı? Bak bak. Nereden avlıyor bize ya? Ya verme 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 verme. Full kekik ya. Bir tarlaya düşmedik ki ya. Nereye gidiyorsun ya? Bir sonraki videoya bekliyorum arkadaşlar hepinizi. Kendinize iyi bakın.